Hwnkhe khulumkha bayarok, bahai tongbai norok, chwng tini nailainai o nomuna rokno. तू धरती पे चाहे जहां भी रहेगी, तुझे तेरी खुशबू से पहचान लूंगा। Nang nukha o muichuno mwkhang le bikhari mwkhang hai. Bo boron rang mani aswk bimol kwbangma paikha. Ei nana kutukla bono. Hala. Hwnkhe himdi bayarok, tahai bo omtwi nang nungya video no nainani bwkhak chwng agogwi thanglaiyano. Tei kisa gana o phaidi, tei kisa hamjakma redi. Ang manma twi khe bono phone bisingo se habwi tei kisa gana thangwi hamjakma rwkhamu. Hai phano kiriu bwle ulo bwkha kwnwi thutai laiwi accident rok wngnani. आ तुझे मैं दिल में रख लूं, धड़कनों में कैद कर लूं, धड़कनों में। मरगी, मरगी। Soi kok sana thangkhe ang kisa bodrok tai bwkha kwrak borok si. Hai phano o kwnwi video no nugwi ani kwbangma manwi ragwi thangkha. Amoni pore a manwi no romwi ani yak. Tai tamo khaina sa, borok sa hai khe video rw hwnkhe. O thaching lai thanai rok khe to kaham si ko. Omo rong sai teibo nang nungya video nai nai sidi norok no iko. मौत से डर नहीं लगता मुझको। Akon bole niji se thwiwi burasa khajak hwnkhe ba. Boro thwinano le kiri sinai ba. Mwkhango kajol poksa silwi. Muktwi phaina bagwi mokolo piyojorai phwnangna tiri se bose. हम ना बहुत महंगा मेकअप लगाते हैं, ठीक है? वो बोलते नहीं, everything on fleek, liner on fleek. Ang o muichuno nugwi sapta kaisa jora twi muktwi thangliya. O kokno wansukma ang bo chwla da bwrwi hwnwi. O video no nugwi se ang rom mansio bo na chwla na bwrwi, bo guru manse hwnwi. TikTok, like, tei bigoni burasa bai aswk kolopjak bai kha borok rok. Video upload khaina bagwi se chwlani bwrwi rok khai thangsio. Shawty, if you down, I'm down too. Yeah, I found you. Video bo painani dige thangrwk thangrwk. Bayarok ang nokno kaisa kok sana muchungo. Nokni hamjakma bwrwini bwtarok jori tongkhe, haino anchodoi uklok uklok ta rwkthardi. Babiya sujiyawi tamni bagwi naidi norok no iko. ए समिता, ए समिता, आगो समिता, तमे केमितिका झिଅ सते। ଆଖି ନଚେଇ ଚୁନରି ଚା। अबे तेरी, ये तो सविता नहीं, सविता का भाई पपीता है। Run. Hwnkhe video tini ni bagwi oswkno bahai wngjak baikha saimaliya, chajak khe ba like tei nini dol rok bai share khai rwdi ta. Tai o video no twi nini bwkhao kunu kok tongkhe bwkhao chobwi ta tondi, lukhlai rwdi comment box o. Hwnkhe tai tabuk phano norok ani channel no subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai rwjabadi, please subscribe khaidi.